kapag ninyo ang pagkala officially yung candidate ng po kami Muslim constituency. Kawan kalian untuk parti hadin bakal bisa kena kalau sudah iban prescribe yang ikat tiket. Manami na po Muslim constituency yung candidate na ka HSPD party din ba Prinsun Makro. Housing. Yang itu pun Presiden ay di Kerama kung kata kami prescribe tapi bejal. Haka arf South Region ujeliu arhaja arpoar kaseng HSPDP kelapen long yaka meeting ban penbena kertong hapo ke umsning konstituensi bat hakte ke jing penbena kertong kaseng HSPDP kela eksairu bakan sasei yu samlarang ba anapo nong stoin konstituensi bat hakaju kaporo ude unong kat kam jong kate kaseng ublane slam hapo kate kaseng HSPDP bat hakaju kaporo ude ukertong ubade traishnong napo kate kan nong stoin konstituensi bat mereka kibaku kita sebanyak persiap kirwan banyak rayang bat penjob yang sing HSPDP nanti ni berapa bat Hanson yang selesai yang selesai orang bawah ukuran nasional nanti ni pun Hanson belajar kek belajar pak jangan pakai bandung ketong ngin senai pemerah ngin senai ai kubur tuha cepang dari papi